Ma istun autoroolis, mille Soome autoagilänikud on nimetanud selle mudeliklassi läbi aegade kõige paremaks autoks. Auto on veel nii uus, et sõitma ma sellega kahjuks minna ei saa, aga kohe räägime lähemalt millega tegemist. Meil on selles mõttes hea meel, et täna nii öelda siis te esmaesitlete seda sama kena sinist autot meil tagasin. Jah, lõpuks on see õige päev käes, et rõõmu hetked on käes, et lõpuks on saabunud kohal uus Ford Focus, mis on siis nii-öelda Fordi neljas põlvkond ja mis on nüüd väga uute ja tugevate nii-öelda arendustega tehnoloogia poole pealt ja loomulikult ka ülilust disain. Et noh, ma võin nii-öelda siin kohe kiiremalt asjad üles lugeda, et kui nii-öelda 20 aasta jooksul on Focus on siiamaani väga tugev nii-öelda trend müügialal, siis Euroopas on teda müüdud lausa 7 miljonit autot ja maailmas kokku lausa 14. Eks see tähendab seda, et Ford Focus on läbi aega kõige populaarsem mudel üldse. Ta on Fordi kõige tähtsam mudel ka meie jaoks ja täna võin öelda, et auto on kohal ja kõige mõnusamad, mis seal autol peal on ja kõige tähtsamad mudeli Fordi selline uus uuendus head-up display, kus siis head-up display on ainult kolmas klassis, kus kuvab kõige olulisemad informatsioonid, et juht keskenduks ainult sõidule ja ei pööraks ära oma teed kõrval. Siis loomulikult on Fordil peal ka selline süsteem, mis loeb löökauke. Ehk siis see tähendab seda, et 2 millisekund jooksul tuleb tee juures kontaktrooli ja kui auto tunneb, et tuleb löökauk, siis tema hoiab need ratted kinni ja lase seda ratast löökauku lõhku. Ehk siis see hoiab väga palju raha remonti pealt kokku. See on uus süsteem veel. Mina kahjuks seda autoga sõita ei saa. See on muidugi arv juhus, et ma olen lugu ja sõita ei saa ja proovida öelda, mis ma ise arvan. Aga soomlased on selle autoga sõitnud, ma saan aru, sest Soome autoagirenikud on tituleerinud selle läbi aegade kõige paremaks Fordiks üldse. Jah, neil on täiesti õigus ja seda on ka need Ford ise öelnud, et tegu on kõige parema, kõige tehnoloogilised ja kõige õnnestud autoga üldse. Et seda veenduda, siis ootan teid kõiki proovisõidule ja et ise proovida ja saada teada, mis auto on endast kujud. Kas auto läheb ka seda teed, mida läheb muu automaailm, et mootorid lähevad väiksemaks, turvad peale ja nii edasi? Jah, ei ole ka Ford sellest pääsenud, et vabalt hingavad mootorid on täiesti kadunud. Lisaks on uuendus ka nüüd uus automaatkast, mis on siis nii-öelda 8-käiguline. Ja tema on siis nii-öelda ise õppiv kast, et ta tunneb ära, et kas auto sõidab nii-öelda tasasel maal, on ta mägedes, et siis ta ei koorub seda kasti piisavalt. Kuhu see autotehnoloogia üldse välja jõuab? Ma ei tea, mingid löökauke juba loetakse. No, täna on niimoodi, et õnneks veel juht ikkagi nii, et otsustab auto üle, aga mis saab 10-20 aasta pärast, seda on väga keeruline öelda. Võibolla polegi juhte tarvis, vaid on inimesed nii-öelda kõrval istuja peal ja naudivad sõitu. Kes meil vaatavad kordussaadet, siis igaks juhuks ütleme üle, et meil on täna laupäev, et Tartu autonäitus on täna lahti ja tänasest saab seda autot siin näha ja ka ma vist arvan, et homme pühapäeval. Jah, et täna on suurepärane võimalus kõikide huviliste tulla Tartusse motoshowle ja tutvu meie esmaesitlusega, kus meil on väljas 2 uut Ford Focust ja ka homme on see võimalus veel. Ja loomulikult on meil siis kõik esindused Tallinnas, Tartus ja Pärnus avatud, esmaspäevast reedin 9-st 6-ni ja laupäeval siis kella 3-ni. Tulge kõik proovima ja olete oodatud.